Taiwan ndi chilumba chimene chinayandikira China. Majapanese analanda ndi kuchita colonize 1895. America itagonjetsa Japan 1945. Taiwan anayipereka ku China. 1948 Mao Zedong wa Communist Party anaukira President Chiang Kai-shek, anamuchotsa pampando, ndipo yeyu mothandizidwa ndi America anatenga masapota 1 million ndi kuthawira ku Taiwan, kumene kwanakhazikitsa dziko Republic of China. Nayenso Mao Zedong anapanga People's Republic of China. Mbali zonse ziwiri zimachita claim legitimate government of China. 1954 Mao Zedong anayamba nkhondo yofuna kulanda chilumba. America inabwera ndi kukhazikitsa bata. 1958 anayesiranso, koma Taiwan inapanga defend pogwiritsa ntchito zida za ku America. United Nations imachita recognize China ngati dziko lovomerezeka. One China principle imapanga include Taiwan as a province. Lero Amalawi akumakhala m'mabawo kumamvera mabodza abakiri Muluzi TV. 1995 anayambiranso kopseza. August 2022 analisa ndege kufika ku deralo. Zimenezi sizinanunkhe kanthu. Nancy Pelosi, Speaker wa nyumba ya malamulo ku America, anapita by fire by force. December 2025 akuti Justice Mission. China kuponya mizinga ndi kumapseza kuti alanda dziko. Mosanambira 1954 zaka 72 kumangotokota zopanda ntchito. Tinazona 2022 Vladimir Putin anatumiza asilikali ku Ukraine, amafuna kulanda dziko in 10 days. Mkulu ameneyu amauza anthu kunena kuti ali ndi mphamvu, akhoza kutenga Ukraine 2 weeks. Lero 1400 days nkhondo ya pakamwa ilibe ntchito. America idatribulidwa ku Vietnam, anatulutsa mafilimu. Rambo ndi anzake amachita kiremu kuti America inawina nkhondo, koma zona zake background anatribulidwa. Same applies to Vladimir Putin. Anayamba nkhondo 2022 mu February, amene akuti tikufuna kulanda Ukraine within 10 days. Lero 1400 days palibe chikuchitika. Ndi Adolf Hitler yekha amene akwanisa kuthibula maiko mopanda chisoni. Analanda Denmark 3 hours. Nkhondo kuyamba 1 koloko masana inatha 4 koloko. Poland mwezi umodzi. Yugoslavia 11 days. Anali ndi majeno odziwa ntchito, akapanga plani imatheka. Ndikupatse chitsanzo, anali ndi General Eric Manstein amene amatsogolera pa nkhondo ya ku France. Anathibula asilikali ku Europe ndi kulanda France mwezi umodzi. Kunali General Heinz, mkulu amene anali wachabe, pioneer wa German Breeze. Half of Europe inalandidwa myezi iwiri chifukwa cha mkulu ameneyo. Mukayang'ana Vladimir Putin, majeno akungophedwa. Kulanda kayamba sikutheka. Inu mukudziwa kuti atayamba nkhondo imeneyi 2022 kunali General amene amatsogolera nkhondo ku Kiev, anachotsedwa ntchito within a month. Majeno ambiri anaphedwa, ena akuchotsedwa ntchito. Tikamana chonchi, ena kunena kuti iyayi Russia kumenyana ndi NATO. Okay, same applies to Hitler, amamenyana ndi dziko lonse. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo, tikusiyeni ino Times ndi Abakiri TV muzikamba za mbuyo. Abakiri TV zikumabwera banje. Zikumabwera fa Malawi akumamvera Abakiri TV. Akulu, history is the best teacher. Paliwina amaika TV ya Muluzi
nkumaika kanyimbo kaka sports kumanyuza abantu titi kanyimbo mukazi wa ino zati kangombo tukubezana tukufufuzana taita za tamaiko ina utabere azati tandize mena magwira atamenewa